Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Ilitum kadokave sitame penang an ajir keding pen kachonghong ponding nongnam chethanglong man pen kedo alunsepo alunsepi atum, lunsepo Chingbai Tisso lapen ke lunsepi Akangsha Enghipi. Alanglitum banghini pachethak rapet kelun alunjir akimi Ove Amongve. Labangso alunjir sitame non Lamkan Arjan bonta pon-iklo. Labangso Lamkan Arjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-ik longji lake. Nongnam chethanglong Karbi Lamkan Arjan along kacheparjan un theknanai abangphu abangphi atum akehai Joyram Bey lapen ke akehaipi Clearmina Bongrungpi. Nisengve arlo munthi joijoi kedo, chitin kok lane pharlo. Nangphan rasek longlote ho. Lamchak ahok jongsi nephan, kevang non kanghon ne do-an. Nangning-ong along nang-ar-ot lang, kanghon dolo ne ta la nangphan. Nanglitum komat matsi akehai Joyram Bey alangli kacheparjan un do-an Lamkan Arjan kelang ning kachingsam-ik nangnailo, comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kipi abangphu lake lunsepo Chingbai Tisso. Music director abangphu lake nongnam chethanglong music director abangphu akehai Amit Rongpi, alangli lake Nongklar Studio pen. Direction lapen ke choreography kethandun abangphi lake akehaipi Protima Teronpi. Director of photography abangphu lake akehai Sarmon Terang. Labangso Lamkan Arjan along makeup artist abangphi lake nongnam chethanglong makeup artist abangphi akehaipi Rupjili Terangpi. Producer abangphu abangphi atum lake akehai Hemari Bey lapen ke akehaipi Kasang Teronpi. Labangso alunjir arju-ik mepik lapen ke Lamkan Arjan sitame lang-ik mepikji. Ilitum kadokave sitame labangso Lamkan Arjan akangthim Ding-e Pictures YouTube channel along sitame lang pon-ik long daprangpo. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaike ta kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Tangte pini avideo kepu an-ik avelo. Kadokave sitame dome thakme. Kardom.